malä kɛ nhiam kä naath tin liŋ kɛ ruaacni kɛ thok nɛn ti naath kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruacdan banɛ kui̱ŋ piny, ɛ ruac mi ca lat ɛ ŋi̱eec tin kɔn tin ŋi̱i̱c kä Upper Nile University. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat tëëkɛ ruac mi ci kɛn ɛ lat ɛn ruac ɛmɔ ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Ci kɛ thɛny jɛ gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɔ ŋi̱eec university, kä tin ŋi̱i̱c kä Upper Nile University. Ci kɛn kumɛ jiök ɛn ɣöö dee yio̱o̱kiɛn dee kɛ rialikä kiɛ dee kɛ ka̱m yio̱o̱ tin kɔn tin ka̱n ka̱mkɛ. Ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛn ruac ɛmɛ ɛŋu mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t mi thiec ŋi̱eec thiec kɛn kumɛ ɛn ɣöö dee yio̱o̱kiɛn dee kɛ yuɔr piny ɔni. Tëëkɛ ti ci kɛn kɛ lat ti nyuɔth ɣöö dee yio̱o̱kiɛn dee kɛ yuɔr piny, mi wä tëë cakɛ yuɔr piny, kɛn tëëkɛ mi bi kɛn ɛ la̱t. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn dan ban kul liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kɔ bi lɛr bi kɛn kulɛ cup gua̱n tin kɔ̱kiɛn. Kä go̱o̱rɛ ben ɣöö ji̱n bi subscribe kä jɛn channel ɛmɛ, Nuer Online TV. Banɛ cu rɛy ruacdan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thänydä, ca lat ɣöö ci naath ti la ŋi̱eec kiɛ lecturer rɛy duël gɔ̱rä min di̱i̱t kiɛ kä university duŋ Upper Nile State, ci kɛ ruac lat ɛn ɣöö dee kumɛ yio̱w pɛsni da̱ŋ ŋuan ti ka̱n ka̱m kɛ yuɔr piny, kä mi ciɛ jɛn inɔ bikɛ ŋi̱i̱c bi kɛn ɛ päl. Thiec kɛn kumɛ South Sudan kɛ ɣöö dɛr yio̱w tin kɔn tin ka̱n ka̱m kɛ kiɛ gua̱th cikɛ lät kɛ jɛ kä thil yio̱w ya ka̱m kɛ rɛy wi̱c in wi̱ni, kä Upper Nile University dee kumɛ South Sudan derɛ kɛ yuɔr piny. Kä mi ciɛ jɛn ɛnɔnɔ ci kɛn lat ɣöö bi kɛn ŋi̱i̱c bi kɛn päl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn lat kɛ jɛ. Ca lat ɛ kɛn ɛn ɣöö ɛ tuɔɔk ɛn kä pay ŋuan, pay dhieec, pay bäkɛl, kɛ jɛn ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Nyoth jɛn ɣöö ɛ kɛn kɛn yio̱o̱kiɛn kɛn kɛn kɛ jek. Pay ŋuan, pay dhieec, pay bäkɛl, kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ binɛ kä jɛn pɛs ti naath thi̱n ɛ kɛn pɛs ŋuan ti ka̱n ka̱m kɛ gua̱thdan ŋi̱i̱c kɛ thi̱n kä Upper Nile University, ka̱n ɛ ka̱m kɛ. Ci kɛn kumɛ South Sudan kulɛ thiec ɛn ɣöö dee kumɛ South Sudan derɛ yio̱w tin kɔn la yio̱o̱kiɛn kɛn naath tin kɔn la ŋi̱eec kiɛ lecturer rɛy wec kä Upper Nile State, dee kɛ ka̱m yio̱o̱kiɛn ɛ kumɛ. Ci kɛn university ni tin kɔ̱kiɛn bä ci kɛn kɛ nyɔk ɛ thiec ɛn ɣöö dee university ni tɔ̱tɔ̱ dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ university duŋ Upper Nile, kä ɣöö dee mɛndan ɛn go̱r kɛnɛ dee jɛ la lät ɛ kumɛ. Ci kɛn university ni kɔ̱kiɛn kɛn thiec ɛ ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ nɛy, kä lat ɛmɛndan la cuɔ̱ɔ̱ŋda kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cuc nɛy kɛ jɛ kɛ ɣöö ci nɛy ti kɛ pɛth cop ɛ ŋuan kɛnɛ ka̱p kiɛ thilɛ yio̱w ti ka̱m kɛnɛ kumɛ South Sudan. Kä jɛn ɔ ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö ŋi̱i̱c university ɛ ŋi̱i̱c mi la̱tkɛ kɛ timetable kiɛ kɛ schedule ca go̱r ɛ bi duɔth jɔk, go̱r yɛn ɣöö ba guɔ̱r mandan ɛn ca nyuth ɛn ɣöö bi university ni diaal rɛy wec kä South Sudan bikɛ la̱t mi pɛr bi kɛn ɛ la̱t. Mɛni ɣöö ba jɛ gɛ̈k di ba jɛ ŋa̱c ɛ kumɛ kɛɛliw. Nɔmɔ ci kɛn lat ɣöö jiäk nɛy ŋi̱i̱c jiäk nɛy ɛ bɛ jɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ rial mi ca ka̱m nɛy, kiɛ thilɛ yio̱w ti ca ka̱m nɛy. Kä ca lat ɣöö kɛn ŋi̱eec cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋi̱i̱c cu mɛni mɛn cam kɛnɛ kɛ ɣöö kɛn ŋi̱eec la kɛn ŋi̱i̱c ni ciaŋ kiɛ thilɛ kɛ pak kɛ duɔ̱ɔ̱pdan la kɛn ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ci naath tin kɔn tin te kä university, Upper Nile University, naath tin kɔn in la la̱a̱t kiɛ tin kɔn ŋi̱eec kɛ gaat ci kɛn lat ɣöö mi wä tëë ci kumɛ cɛ mɛn cuc nɛ cɛ jɛ guic kiɛ cɛ yio̱w tin kɔn tin tuɔɔk kä pay ŋuan, pay dhieec, pay bäkɛl, mi wä tëë cɛ kɛ ŋun nyoth jɛn ɣöö ci nɛ ŋi̱i̱c ci nɛ bi lɛ luäŋ kiɛ ci nɛ bi ŋi̱i̱c. Ci kɛn ɛmɔ ci kɛn yuɔr piny rɛy wec ɛn wi̱ni. Jɛn lɛ daanɛ ɛn dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ mɛ naan ca nyoth naath kɔn la ŋi̱eec kɛ cuɔ̱c cuc kɛ rɛy gua̱th kiɛ gua̱a̱th naan ŋi̱i̱c kɛ thi̱n kä Upper Nile State. Kä ɣöö dee kɛ luäk dee nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛ kɛ kɛɛl kɛ ɣöö dee kumɛ derɛ yio̱o̱kiɛn derɛ kɛ mi nyɔk thop kɛ thopdan la kä mi kɛn wen. Jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi ji̱ nyuak naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr in kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɔn kɛ thop rɛy jam dee kɛn kula cup kɛ pɛ̈th. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n ni yɛn liŋ ɛn ɣöö ci ŋi̱eec university rɛy wec kä Upper Nile kiɛ Upper Nile University ci kɛn lat ɣöö mi wee tëë ci kumɛ ci kɛn yio̱w ci kɛn kɛ ŋun yio̱w kɔn go̱r nɛy kɛ. Ɛ jɛn ɣöö bi nɛy ŋi̱i̱c bi nɛy päl. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ruacdan derɛ pek inɔ mi ji̱ ram ji̱ di̱t ku jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, kä mi ji̱ ram ji̱ di̱t bä go̱rɛ ji̱n bi subscribe, bia tekɛ mal. Bye bye. ti bi.